Brisú Cree I Drádaí, Heartbreak in Tradaí, le Garrosh ó Cailte. Bhí Coney Mhaire Níochrathur Lán na Mróg I Drádaí. Gréasaí a bar a hathair, agus dibrí a móthar mar rasta lítí. Ceathrar páiste a bhí sa chlean. Thir siad futhu I deachíntaí, agus bhí an saoil crú go leor orthu. Ach bíhann le Mhaire an saoil. Grá sí a tuistigh, agus an obair a rinne siad. Bé a dúlgus gach maidin, bacéad isce a bhreith leithí ón tabar in éanat lena Jerafur bríd. Céanach gur an tlean sevar, hí sonas agus sástacht sa teach. Má bhí dúlaí a saoil níos tarthúla, níor luú sí a ríomhí. Se, bhí sí sonas sásta leithí féin. Ba bhinic a thugan na córsanna faoi gathúlacht Mhaire. Cinnte go gcuilchú stochaí an bhaile súil orthaí sa tuchaí. Mún a mórthaidí gur tháchtaí go mór cnástacht agus cináltas ná dathúlacht. Maidir le féin, thuig sí gur saoil amhla máthair a bhí in áindí. Nuair bhí sí 7 bliana déag fuair sí post mar rasta lítí, I deach alanta sa mala de clan Molchanach. Tháinig clan Molchanach imime bhaile. Ba in yoga agus gardíní a bhad ó cheire cheantí lána na mróg. Níor bhada go thar Mhaire taithí an obair an. Snas lonrach a hinneáil na Toscáin agus na Pharisé agsúla, Tráidre a ampar go cumasach ó Sheomra go Sheomra. Bhí an obair deachar agus tuirsiúil, ach rinne sí go hiilte í. Bhí sí néta slachtmhar ina hampar, a chuid grúige sínta siar le rubín, a súile fearach ag stadéir agus ag fólam. Níor bhada gur thug muid an sí faoi deara í. Bhí clú winter í Molchanach as a good fabric, a anmhairí siad ó chríoch an dóin. Bhí na pabricí díal sa siopa acu sa mala. Tháinig daoine ó na ceithre háda ag ceannach uthú. Bíonn le Mhaire muirgacht an tí, an Toscáin, na Cortíní, an ború cuara fud na háite. Bhí Mícheál Molchanach pósta mhairaí na Cana. Bhí tailte faisinghe acu fud na háite. Dar leo féin, ba den ús ach me iad. Bhí furan ibrithe acu, freastadaithe, cóistóirí, gearradóirí, ibrithe ferama. Ach ba chu bhéalach an lá a éag Mícheál go tabann sa bhliain 1858. Bhí mar iad monan sí an sin. Hinne sí súil géir gach a bhí siúil. Curú Mhaire mon na Cisteanna, agus ba dhearr go raibh sí cleachtaithe an obair. Bhí trúirchleanna an, Liam Pembroke, André agus Maria. In dhíon pósta, caidín galach a thug pléisiúr de gach. Bhí Maria a thur sim faoi le I Mhaire. Thir sí Mhaire a bhaile chuid iníarcha. Ba chéim an áirte agus bhí bród Mhaire. Céim han cinné ina garam tofa. Leabhnaí na blianta agus dás na páistí aníos. Ba gine deachtaíach agus tuiscinach Liam. Haid sé lán ama ag siúil na ngardíní. Níor thuig a bmháthair agus cheap sí gur leisceoir Níos meas a fós, bhí sé tugadh den ilíocht.
Hai sé a heid ama ag scrí agus ag camu in áit ama a hort de chura mí goróha na tleanna. Harda tá góide ríis nuair a bhúil tinnas anraí agus déag sé, fi líam críomhriste. Ba dhearann sin gur thuir sé aithne ar mhaire. Ón tús thuir sé sa mintsí. Ba mhór leis a deadrú, a súla dóine, a fult ada a rú, a dracálinn. Baisling í, tag a hiige in am an gátar. Bhí sé faoi gríocht eici. Tháinig an bheirt acu, maire agus líam, de chéile ag an sean tabhartlacha sa gardín. Hí siad ar bhíonse ag áirc ar mháthrádaí ar a slíge farige. Fochan rúna a bhí an dóibh. Is anna le líam na dámta a hamse. The pale moon was rising above the green mountains. Agus maire ag éisteacht go dúirteach, inu ag lasú súile. Leir séise faoin na saoil ar lána na mróg. Dinne sí saoil a hóige agus íomnas de bethe. Leir líam faoin grá a bhí aige dá dhearrthar anraí a bhí anis ar lína fírinne. A rinne nóid sin in na sí ag an tabhar dríochta nás gan bheirt. Bhí tuiscint intiche atru. Freb a críle landar, an ihe a rug sé grem láimhharthaí, agus a thugar focail grá léi. Bhí sé grá go deo na tlúis agus chluisí. Be mína crí glacu leis na focail benithe sin, ach hiag sí go mbeidh, na féadú deatharú a theacht ar a lehéad. An túsal agus an tíseal, ní glacu muintear multeanach le maire mar gine den chlán. Hairú sé gacrod, a chlean, a éireacht, an saoil ar thochraí a mháthartó. Bhí sé millte, ní gluichú maire dó a thuúil a thabhairt ar a muintear féin. Agus na deora ag titim lei, rug sí barrug air, agus thug sí cúil ar na focail crí. Galí solas na gealaí, brisú á chrí, múchú an dóchas. Ní ra líam sásta, ní a ghlac sé le cinú mhaire. Lean sé den impi, nacht sé a crí, han sé na bharsaí, I strayed with my love to the pure crystal fountain. Réab na focail crí mhaire, mar bhí a crí ag cortha muil le grá. Ach bhí sí sacrathe ina hinsin, nó a grá, churthú de chlean an ruig ort, wanthú cathú tú lua nó máil, níl seans ar bí an go deochú torú fónta ar an scéal. Bhí líam críomhriste, chlí sé leis an dúil ina achaní ina thuid filíochta. Man a raibh a grá in andón, chráthú sé go bún í ina gháin de Rosal Tralí. Bhronn sé fáine ar mhaire. Cumhní a grá, pe rud atá roin, is tú fuinse ma bheithe. Tharla a gáid sráide sa mala. Slógu politúla bhí an. Slua acranach, glórach, triblóideach bhí an. Agus bhí triblóide an. Ad is a bhí líam sa teach ag córá le maire, tháinig cara leis isteach faoi bhráin. Líam a glí sé, éili leat gan bhfuil, maríú fearr sa mala agus curú an marú uda le. Tá na pólíní ar de lorug, is fearr de teithú inis láireach. Bhéic maire, stad líam ina stac. Imi leat a líam, éili leat ar an tart ar séise.
An sin faoi rún, rinne líam a lí go dtí an calú. Bhí long réile himacht. Fóg sé a leanán. Fill hí mé a rúis. Is commandant sér nó an ad fillí mé ort. Dan meire ag stánú an long seol, gur heol si as raach a bhír na spéire. He líam go dtí an Ind. Haid sé gach lá agus gach ihe ag smíonú tholas a crí. Bhí sé ugnach dóchasach. I'm lonely tonight for my rose of Tralee. Sa bhaile in éireann, rinne a háde a níhil crothu go raibh sé neamhcheantach sa dúnmharú. Gil líam éireann faoi dhearú, agus ré leis faoi dheafar go lána na mróg. Mar chomharnú, tháinig sé a hochrid a lí go dtí an rulig. Dír sé gana chin sacrad a bhí an. Mair in I crathir, inín an gréasiata an sesin. Hit an lug an lag, an fáine a haisi, an grá a hagar siad, na dáta a hamse, imithe, cailse. Ní raibh fága ach na cumhnaí. Ach bhí an grá go deo ina chrí. Faríor ghéir. Le himalt aimsere fós líam agus thóg sé clán. War maire ina aigna. Smuoine sé de hir a hálacht, a chináltacht, neart agus díalseach a crí. Ní heagu duine ná rud a big go deo ina háit. Haithú sé a ránátí ag léu, agus ag rint scéal a rós le héine a éistú leis. Rós rálí, fitse fúte ina bhrinlód go deo na jór. An grá a réig rólua. Sa bhlíne 1849, deadlanrí an clán go New York, ach haran grá a leanán a bhalla a rí sé. Níor war sé ach seall ghearrad ina dhé sin. Déag sé agus an hís dahad is I ceathair. Fiú an sin war an nasc idir an bhirt. Ní rah ach an bhíon agus an achaní a bháin aige, a bheith cortha taobh le maire rós rálí. San áit sin ag deireadh na slí, líon an bhirt, an fille agus a ghráigeall, taobh le taobh, I rélig fennit les mí de rálí.